Йӕ 100 азы юбилейыл сӕмбӕлд Ирыстоны кадджындӕр хъӕутӕй иу, Фарныхъӕу. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ. Бӕрӕгбон саив кодтой концерт, кӕфтытӕ ӕмӕ рӕсугъд фынгӕй. Уымӕй уӕлдай парашюттӕ ӕмӕ авиашоу. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уыд бӕрӕгбоны. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Уарзон хъӕуы кадӕн зарджытӕ, ирон кӕфтытӕ, бӕркадджын фынгтӕ. Фарны хъӕу йе нусон юбилейыл сымбӕлд хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй. Бӕрӕгбоныл хистӕрӕй-кӕстӕрӕй иууылдӕр зӕрдиагӕй бацин кодтой. Фарны хъӕуӕн у йе нусон бон. 100 азы ныл сыххӕст и. Ам куы рынцадыстӕм Одерынмӕ, ӕмӕ Фарны хъӕу ам куы рынцад, уӕд ӕй абоны бонмӕ у уӕздан хъӕу, ӕгъдауджын хъӕу, кадджын хъӕу. Тынг рӕсугъд рауади. Уӕдӕ нӕм уазджытӕ дӕр ӕрбацыди, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ уазджытӕн дӕр лӕггад скодтой. Ӕмӕ афтӕ кӕддӕриддӕр куыд уой нӕ бӕрӕгбӕттӕ. Фарныхъӕуы цӕрджытӕ фыдӕй-фыртмӕ сты ӕгъдауыл хӕст. Кӕстӕр фӕсивӕд фынджы уӕлхъус нӕ бадынц, фӕлӕ зарынц ӕмӕ кафынц хъазты. Хистӕртӕ минас кӕнынц. Уарзон хъӕубӕстӕн курынц фарн ӕмӕ амонд. Ӕртӕ-фондз гаджидауы зылд куы фӕвӕйынц, уӕд та лӕгты дзуары зарӕг бакӕнынц. Уӕдӕ ирон эстрадӕйы артисттӕ дӕр сӕ хъӕлӕстӕй Фарныхъӕуы бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой, ӕмӕ цалынмӕ фӕзыл хъазт ӕмӕ къухӕмдзӕгъд уыд, уӕдмӕ гыццыл дарддӕр фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад бӕхыл бадынӕй фӕлвӕрдтой. Барджытӕй уӕлдай ма хӕдтӕхӕгыл бадджытӕ дӕр равдыстой, уӕлдӕфы куыд арӕхсынц, уый. Бӕрӕгбоны мадзал срӕсугъд кодта авиашоу. Ахӕм хуызы ссардтой Дауыраты Элитӕйы ном. Йӕ фӕрцы ирон чызджы хъӕбатырдзинад дардыл айхъуыст. Хъӕуы йӕ номыл ис аллея ӕмӕ цыртдзӕвӕн. Ирыстоны фыццаг чызгтӕхӕг фарныхъӕуккаг уыд. Хъӕуы цӕрджытӕ федтой парашюттимӕ равдыст дӕр, сабиты цинӕн кӕрон нӕ уыд. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ Фарны хъӕуыл ацы ном ӕнӕнхъӕлӕджы сӕвӕрдтой. Йӕ фыццаг цӕрджытӕ зӕгъынц, куывд скодтой. Хӕдзары къӕсӕрыл уазӕг бахизгӕйӕ Фарн ацы бынаты зӕгъгӕ сдзырдта. Афтӕмӕй хъӕуыл ацы ном баззад. Ныр 100 азы дӕргъы Фарныхъӕу зындгонд у хъӕлдзӕг, хӕрзӕгъдау ӕмӕ цыргъзонд адӕмӕй. Фарныхъӕу ӕз мӕхиуӕттӕн афтӕ фӕзӕгъын. Фарныхъӕу зӕгъын иннӕ хъӕутӕ астӕу йе гъдау, йӕ фарнӕй бӕрӕггонд вӕййы. Мӕхӕдӕг хуымӕллӕгаг чызг дӕн. Мӕ хуымӕллӕджы бирӕ уарзын, фӕлӕ уӕддӕр лӕг кӕм фӕцӕры, уый хъуамӕ уарза. Афтӕтӕ дӕр ма сын фӕдзурын, это цветущий город фарн. Афтӕ хистӕрты фарн, уарзондзинад, фӕлтӕрддзинад фестынц суадӕттӕ ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ дойныйӕн нуазынц. Уый фӕрцы фарны хъӕу ныфсджын ӕмӕ тыхджын у йӕ хорз кӕстӕртӕй. Нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ ис домбай фӕсивӕд, алцӕмӕй дӕр сӕрӕн сты, спортӕй архайынмӕ дӕр зал скодтой нӕхӕдӕг лӕппутӕ, архайынц. Уӕлахиз лӕппутӕ сты, кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууынц, зын уа, цин уа. Ау, уӕлахиз лӕппутӕ нӕм ахӕм домбай лӕппутӕ нӕм ис. Хъӕу у сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст, йӕ цӕрджытӕ та хӕлар ӕмӕ цӕстуарзон. Тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у абоны бон ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон иннӕ нустӕ ноджы домбайдӕрӕй фӕлтӕртӕ куыд скӕной, уый сын арфӕ кӕнын, рӕсугъдӕй рӕсугъдмӕ дӕр сын куыд цӕуа бӕрӕгбон. Абоны бон тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у. Нӕ зӕрдӕмӕ бирӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕ саразӕн ис. Сывӕллӕттӕ ног рӕвдауӕндон, фӕсивӕдӕн нӕ зӕрды ис скӕнӕн спортивон галуан, уынгтӕм базилын дарддӕр нӕ зӕрды ис рухсытӕ скӕнын. Бирӕ рӕсугъд плӕнттӕй нӕ зӕрдӕмӕ нын Хуыцау нӕ къух рӕсугъдӕй бафтын кӕнӕд. Мӕ уарзон мӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕн та арфӕ кӕнӕн, рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕнӕд Фарныхъӕу. Афтӕмӕй хӕлар ӕмӕ уарзонӕй сӕмбӕлдысты Фарныхъӕуы цӕрджытӕ се нусон юбилейыл. Мах зӕрдӕ та сын зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ азты ӕнӕниз ӕмӕ амондджынӕй цӕрой, сӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.